Республика дағы өкпі ағырын имнажан диспансерді 2002 жылда тоц, 2006 жылда тоц плюс программалар тоғын сыхан. Мұның алындағы имнерге уға пек шуғын жақтан көріс жаңна ондайлар тілерге келіскен. 2005 жылда ағыры кізі саны 2000 шарымға жеткен. Пүн республикада имніл париған базаналы ағыр бысқан чонны хады алзы 816 кізі саналшы. Өкпі ағыры региондағы пазы федеральны программалар полызының пілтірті қыздырыл пары бысқан. 2002 жылға жетірі ағыры кізе имнерні 10 күнге санып беріпіз жаңнар. Хайди ол аны итче пірдезі білбі жаң. Амды имнерні медсестра көзіне әзірге керек. Москвадан келпірген ұлы комиссияда путоғысты уға пөзік палан. Уралтың сығары Владивостоктыққа жетірі прачеді болғырстывши. Первый пастағысыны антыграя көшіпстывши, чтобы... Полгода к больной, к закусне, медсестра кузне, именно сын, а мне урнтов сандр не мог тенер. Прямо чули махтат капсис. И шире не мог тега чернокурка чуруганер пасхара ташчипский район за чуруганер хостите антаскийский район это кургали курленер. Шылның сай көрік айында имнік тұрыз зықы кәсен ашықтық жыларына теке сынықтыны палыр ондай перші. Бастып мандық шөрім пірлі күн ертчан, анау тұзы бір неделя ұзырадылған, пүл тізан 16 күн көріл барған. Шибірге 6 мартқа шетірі банды флюорография ертіп алырға шәрер. Ерткен жылда бұл ондайдың 300 шекізі тұзылан қалған. Олардың арызында өз қызының ағырығы табылған. Ағырық өнінде рентген сынықтықлары тұзында сығыс барадыр. 85% туберкулез кызлар, ақшын кызлар қозын бірде ағырық сезін меншілер. Итересі бейінші, бірде көксі ағыры бейінші, читіршілер десқын жақ, бірде бұстарын санып шелер қасықты. А бірде медосмотр ертісі, флюорография ертісі, туберкулез табыршылар қайда-қайда қашып шелер. 85%. Өкпізі ағыры кізіне имнерге 2 жыл барыбызшы. Бір кізе 12 айға 600 мұн артен асал көвай құрыдылшы. 2015 жылда республикада 100 шебірге 6 кізі ағырбызған. Олсында 11 балы шетті сарбық. Қазық шұртыс апарған шақсы азырынған соға алтыртпан кізінің ағырғыны қиысқалар ондайы бір.